Turabimenyereye, ibyo byo n'ibisanzwe. So si ibisanzwe wanje Bera, uri umwana mwiza kandi umutima wanje ugize iminsi ukwiyumvira kuva ubwa mbere nkubona, n'ubu singitora itiro mw'ijoro, Bera. Besha abandi, pana jewe. Je ntibambesha, sivyo? Je honyine icambere na mbere ndacyari umunyeshure, ndaciga, nta myaka afise yo gukundana. Ivyo biharure, sivyo? Ivyo byose ntavyo ndagerako. Ivyo nubwo wovuga ukahobogora, ahubwo ivyo uvuze ni sawa kandi kweri biranezeye umutima. Ahubwo reka nigire ivyo wari umpamagariye. Bera, nukuri simpagaze ngaha kuja kugutesha umwanya. Mpagaze ngaha kubera kubw'umutima wiwanje, Bera. Ndi tayari gupfukama kubw'urukundo nkukunda. Oya, ntupfukame, wapfukemera Imana. Imana yo nama nayifukamiye, uno munsi fukamira wewe, Bera, kubera ndagukunda vraiment. Ahabwo ufukamisha ntiyangenda, usigara amaramara mu nzira nkuko wamaramajije umugenzi wanje. Bera, sinari kuyaga n'umugenzi wawe kandi ntawe nkunda wewe, Bera, bitahura. Abangu woweho iminsi 3 mbonye uciye unkunda. Niwe abahungu usanga umunsi umwe babonye umukobwa aca bamukunda. Kubera ko mufise iyo ngeso, muba mushaka gutakaza umwanya wacu. Je ndacyari umunyeshuri, ngende mu vy'urukundo? None imigeri ibiri ega ntitereka, ntubizi? None imigeri ibiri ntitereka, urabizi? None ntawe Bera. dushobora gufata amashuri n'urukundo ngo ndabivange, ivyo ntibishoboka. Bera. Ahubwo rero wewe rero genda urabe urya mukobwa, ariko ndamuhamagare ko wewe nta kintu, umunyeshuri yarabihevye, hama mukundane, hama je nanje nzokundana mpejeje. Kandi ivyo ndakubwiye, kandi ako n'akabanga ndakwibiye, si uko none? Bera, uno munsi ni tariki 10. Saint Valentin tariki 14. Ni ukuri ntivyonyorohera gushika kuri Saint Valentin ata mukunzi mfise, kandi umukunzi shaka ni wewe, Bera. Urafise amahera? Naho ndi mukuntu nifuza ko woja mu mutima wanje atari wewe, Bera. I love you, nukuri, Bera.